betalt. Det må du. Jeg har kun betalt det. Ja. For at være medlem af foreningen. Ja, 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 menighedsbeskyt. Ja, ja. Jeg er medlem der bort i Nappsykler og også. For menighedsbeskyt der bort, men så låter de der bort. Ja. Ja, ja. Så, er du kasser? Nej, jeg er med Torges. Ja, men der betalte han. Ja, ja, men det kan jeg jo med en gang nu. Du får jo ta et sånt dagskort, det er 50 kroner. Ja, ja. Men jeg skal jo ha 3. Jeg betaler meg. Ja. Nei, så må du kjøpe et oddskort. Nei. Rydan. Ja, det fantastisk. En mitt bedre kjøp. Vittig det kjøp. Ja, men blir den like nøyaktig? Ja. Bedre. Du får ikke det kjøp. Men jeg sigter jo alle vejene nu, hvor jeg var lidt sådan opgivet. Det skal jeg stoppe. Jeg tykker også på skyld. Hva? Tykker også på skyld med. Ja, nå skutter jeg den. Prøv. Det er jo højt op på din fund. Lige bjørn. Ja. Det skal ikke stik. Stik hovedet op. Hvor har den? Jeg har mistet den. Uff for mig. Trener upp lite en på höger. Rätt. Meter.